Hello students, in our previous lecture we have started the point genetic terminology, and in this we have seen some of the important terminology which are used in the genetics. Those are the character, trait, factor, gene, alleles or allelomorph, dominant, recessive, phenotype, genotype, homozygous, that is means the pure, and the heterozygous, that is the hybrid. Okay, so here we have seen the meaning of this genetic terminology which are useful for MCQ as well as for theory point of view. Now the next terminology which are always used in the genetics is the pure line. This always sentences like that: when two parents belongs to the pure line are crossed with each other, then in one generation dot progeny is formed. Somewhat like this sentences are there, and you should know what is mean by pure line. Pure line, an individual or a group of individual, maybe single individual or it is maybe in the group of individuals, which is homozygous or true breeding for one or more traits, for one or more characters, are called the pure line. Constitute the pure line means are called the pure line. So what is the definition of the pure line? An individual, you may say like that, an individual which is homozygous for one or more trait is called pure line. An individual or नाही म्हटलं तरी चालेल किंवा असं म्हटलं तरी चालेल, ग्रुप ऑफ इंडिव्हिज्युअल विच इज होमोझायगस. पहा, होमोझायगसचं सेम मिनिंग आहे ट्रू ब्रीडिंग. जर होमोझायगस असतील, सिमिलर जीन्स असतील, होमोझायगस टर्म आपण याआधी पाहिलेली आहे, ज्याला आपण प्युअर वर्ड वापरतो अनादर. सो होमोझायगस मीन्स these are the individual which are having the homozygous type of genes are called as pure line. Okay, and when the parents are homozygous, then they can definitely breed true. Breed means there is the sexual fusion between the male and female gamete, and there will be formation of zygote and the embryo development after the breeding. Okay, so true breeding means the pure line of that individual or group of individual. Okay, so here you have to remember the pure line, that is individual or a group of individual which is homozygous or the true breeding for one or more trait. Now monohybrid. Mono means single, hybrid. Then what is meant by monohybrid? It is heterozygous for one trait and is produced from a cross between two pure parents differing in single pair of contrasting character. Example is hybrid tall produced in a cross. हे पहा, ज्या आपण आता टर्म डिस्कस केलेल्या आहेत मागच्या 3 लेक्चर्समध्ये, ह्या टर्म जेव्हा ॲक्च्युली आपण बोर्डवर मोनोहायब्रिड, डायहायब्रिड, मेंडेलचा क्रॉस एक्सप्लेन करणार आहोत, तेव्हा या परत रिपीट होणार आहेत. त्यामुळे याच्यामध्ये कन्फ्युजन करू नका, किंवा समजा तुम्हाला एखादी डेफिनेशन नाही समजली, टर्मिनॉलॉजी नाही कळाली, तरी काही फरक पडत नाही. हे सगळ्या टर्मिनॉलॉजी आपण नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंटच्या वेळी रिपीट करणार आहोत, रिपीट समजून सांगणार आहोत. त्यामुळे मोनोहायब्रिड म्हणजे काय सांगितलेलं आहे? इन crossing of the pure tall and pure dwarf plant in one generation, there is a formation of hybrid tall which has the genotype capital T small t, that is called as the monohybrid. Mono means single, only one hybrid is there, that's why term is given as monohybrid. And what is the definition of monohybrid? Heterozygous for one trait. It is heterozygous, it has a different gene for only one character, and that is which character? Height of the stem, because height of stem has tall and dwarf character. Okay, which is produced by cross between pure parent. And where is the pure parents, or which are the pure parents? Pure tall and pure dwarf are the pure parents. differing in single pair of contrasting character, because
Tall is one character and its contrasting character is a dark. So this is the definition of the monohybrid. एक्झाम्पल वरून आपल्याला त्याची टर्मिनॉलॉजी व्यवस्थित समजू शकते आणि त्यामुळं आपण नुसतं एवढं जरी लेक्चरला तीन अंडरस्टँड केलं की विच आर द टर्मिनॉलॉजी यूज इन द जेनेटिक्स, मग इन डिटेल त्या टर्मिनॉलॉजी आपण एक्सपेरिमेंटमध्ये परत रिपीट एक्सप्लेन करूया. ओके, नाव नेक्स्ट वन इज द F1 जनरेशन. मी फक्त डेफिनेशन सांगते, तेवढ्याच अंडरलाईन करून घ्या. त्याच्या पुढचा मागचा जो पार्ट आहे तो नेसेसरी नाही आहे, कारण तो आपण नंबर ऑफ टाईम थेरीला रिपीट करणार आहोत. हे मी तुम्हाला परत परत सांगते, कारण काही मुलांना कन्फ्युजन होईल की नेमकं टेक्स्टबुकमध्ये काय दिलेलं आहे, मी काय एक्सप्लेन करते. तर मी जेवढं तुम्हाला एक्सप्लेन करते तेवढंच अंडरलाईन करून घ्या. इट इज ओनली दी genetic terminology which is used in the genetics. Now F1 generation. F1 generation means what? Another or full form of the F1 generation is first filial generation. What is the full form of F1 generation? First filial generation. It consists of all offspring produced from a parental cross. No doubt, after pure parents get crossed, there will be formation of the progeny in F1 generation, which is ultimately produced by a cross between the two parents. It is the first generation from a given mating between pure parent having contrasting character. That means it is the first individual which get produced in the F1 generation having contrasting characters, means it has contrasting gene first. For example, if you take the example of the tall and dark plant cross, then you will get heterozygous hybrid in F1 generation having contrasting gene capital T small t. म्हणजे या F1 जनरेशनमध्ये टू दी पॉईंट आपणाला कोणतं याचे मिनिंग लक्षात ठेवायचं आहे, तर इट कन्सिस्ट ऑफ ऑल ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस फ्रॉम अ पॅरेंटल क्रॉस. इट कन्सिस्ट ऑफ all offspring produced from a parental cross is called as F1 generation. This much part is necessary for the F1 generation. त्यामुळे एवढंच तुम्ही F1 जनरेशनसाठी अंडरलाईन करा. ओके, सो गॉट इट. व्हॉट इज मीन बाय प्युअर लाईन, व्हॉट इज मीन बाय मोनोहायब्रिड अँड व्हॉट इज मीन बाय F1 जनरेशन. ओके, नाउ विल सी नेक्स्ट टर्मिनॉलॉजी. Next one is the F2 generation. Like F1 generation, there is a F2 generation. Both this term F1 and F2 generation you will better understood, or better you will better understand in the our board explanation. Okay, so here only focus on the meaning of that terminology. F2 generation means the second generation produced by selfing of the F1 generation offspring. So when F1 generation gets self cross, in the F1 generation the progeny which is obtained, consider one of its progeny as a male, another it of is as a female, and when there is a cross between the same F1 progeny male and female, then you will find the F2 generation. So simply remember, F2 generation means the second filial, or you may say that the second generation produced by selfing of the F1 generation. The second generation produced by the selfing of F1 generation. For example, टॉल अँड डॉल्फचा क्रॉस केल्यानंतर F1 जनरेशनमध्ये कोण येतं सांगा बघू? हायब्रिड टॉल. काय जिनोटाईप असतं त्याचे? कॅपिटल टी आणि स्मॉल टी. मग या हायब्रिड टॉलचा त्यांच्यामध्येच क्रॉस केला, हायब्रिड टॉल क्रॉस विथ द हायब्रिड टॉल, त्याला म्हणायचं सेल्पिंग. Then you will get, after crossing of the hybrid tall and hybrid tall, that is called as the selfing process, you will get the F2 generation. So here the second generation produced by selfing of F1 generation is called the second filial generation, which is the full form of F2 generation, second filial generation or the F2 generation. There is example given, that is progeny produced from a cross between two F1 individual, capital T small t is called as the F2 generation. Okay, we have seen the terminology F1 generation and the F2 generation.
Now, Punnett square, or which is also called as the checkerboard. Punnett square or the checkerboard. Okay. See here the genes are separated in this box, and this is called as the Punnett square. We will also see, you can observe this figure. There are some terminology given, phenotype, genotype, activity ज्यामध्ये अंडर मी जे एक्सप्लेन करते तुम्हाला समोर पर्पल कलरच्या डायग्राममध्ये ते एक्सप्लेन करा. साईडचा फेनोटाईप दिलेला आहे पहा, जीनोटाईप दिलेला आहे, गॅमेट नाव दिलेलं आहे, फर्स्ट फिलियल जनरेशन म्हणजे F1 जनरेशन दिलेलं आहे, सेल्फिंग टर्म दाखवलेले आहे, परत जीनोटाईप, गॅमेट, सेकंड फिलियल जनरेशन. मग आता मला तुम्हाला सांगायचं आहे फेनोटाईप म्हणजे आपण सांगितलं होतं एक्सटर्नल अपीअरन्स ऑफ ॲन इंडिव्हिज्युअल, म्हणजे ते प्लांट डोळ्यानं आपल्याला पाहिलं की कळतं आहे टॉल आहे का डॉर्प आहे, त्याला आपण म्हणतो फेनोटाईप. बरोबर आहे. जीनोटाईपची डेफिनेशन काय सांगितली होती सांगा बघू आपण. जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ ॲन इंडिव्हिज्युअल. इथं बघा कॅपिटल टी हे टॉलचं जीनोटाईप कॉन्स्टिट्यूशन आहे आणि ड्रॉपचं काय असणार आहे स्मॉल टी, त्यामुळे आपण म्हणूया जीनोटाईप. ठीक आहे. त्यानंतर आत्ताच आपण डिस्कस केलं F1 जनरेशन किंवा फर्स्ट फिलियल जनरेशन. आता त्याची मी डेफिनेशन काय सांगितली होती, इथं तुम्ही फोकस करा, कॅपिटल टी, स्मॉल टी आणि त्याच्या खाली दिलेलं आहे टॉल. ओके. सो this is the first filial generation. In short, we can say that F1 generation. So capital T, small t is the F1 generation, and how it is produced by crossing of the parents tall and dwarf. म्हणजे मी तुम्हाला सांगितलं की नाही की मी हे एक्सप्लेन करणार आहे तुम्हाला नंतर बोर्डवर, त्यामुळे तुम्हाला आणखीन व्यवस्थित लक्षात येईल. ठीक आहे. आता बघा आपण आता डेफिनेशन पाहिली, ते म्हणजे सेकंड फिलियल जनरेशन और F2 जनरेशन. हे तुम्ही इथं पाहू शकता, इथे दिले बघा सेकंड फिलियल जनरेशन किंवा F2 जनरेशन. हाऊ इट इज प्रोड्यूस बाय सेल्फिंग ऑफ F1. इथं दिसते का आपल्याला सेल्फिंग ऑफ F1. सेल्फिंग ऑफ F1 म्हणजेच ह्या टॉल जे आपल्याला मिळाले हायब्रिड टॉल, कॅपिटल टी स्मॉल टी यांच्यामध्येच आपण जर सेल्फ क्रॉसिंग केलं तर तुम्हाला काय मिळतं F2 जनरेशन मिळतं. डेफिनेशन काय बघितली आपण, दॅट इज द क्रॉस बिटवीन दी टू हायब्रिड parents which are producing the F1 generation, they will form the F2 generation. Okay, so these are the some of the important part. Now we are going to discuss the next terminology, that is Punnett square or checkerboard. Here you can observe this diagram. Okay, this box are there and that is called as Punnett square or the checkerboard. What you can observe here on one side written as the female gametes, on other side written as a male gametes, capital T small t, and after their combination you will get capital T small t, capital T small t, capital T small t and small t. So all this diagram is called as a Punnett square or checkerboard. Now we will discuss what is meant by Punnett square or checkerboard. या डायग्रामला आता आपण बघितलेलं काय म्हणतात Punnett square किंवा checkerboard. It is a probability table representing different permutations and combinations of fertilization between gametes of opposite mating types. हे झाली याची ब्रॉड अशी डेफिनेशन. पण इन शॉर्टमध्ये आपण Punnett स्क्वेअर किंवा चेकरबोर्ड कसं लक्षात ठेवू शकतो. इन शॉर्ट असं लक्षात ठेवूया आपण, इट इज डायग्रॅमॅटिक रिप्रेझेंटेशन ऑफ अ पर्टिक्युलर क्रॉस टू प्रेडिक्ट द प्रोजेनी ऑफ अ क्रॉस. To predict the progeny of a cross. Diagrammatic representation of a particular cross. हे जे आहे हे डायग्रॅमॅटिक रिप्रेझेंटेशन आहे. एक बोर्ड आपण तिथं काय केलेलं आहे, बॉक्स टाकलेले आहेत. ओके, ड्रॉ केलेले आहेत. ते डायग्रॅमॅटिक रिप्रेझेंटेशन आहे. काय रिप्रेझेंटेशन आहे, कशासाठी हे डायग्रॅमॅटिक रिप्रेझेंटेशन आहे, तर टू प्रेडिक्ट अ पर्टिक्युलर क्रॉस प्रोजेनी. म्हणजे या ठिकाणी आपण हायब्रिड टॉलचा क्रॉस घेतला त्यापासून कोणत्या प्रोजेनी येऊ शकतात हे दाखवण्यासाठी हे Punnett स्क्वेअर किंवा चेकरबोर्ड काढलं जातं. ठीक आहे. सो अंडरलाइन दिस लाइन ओनली to understand the meaning of Punnett square or checkerboard, that is, it is a diagrammatic representation of a particular cross to predict the progeny of a cross. एवढंच लक्षात ठेवूया आपण. ओके, हे सुद्धा आपण परत एक्सप्लेन करताना रिपीट करणार आहोत.
नाव होमोलॉगस क्रोमोझोम. अलीलची डेफिनेशन पाहताना आपण एक्सप्लेन केलं होतं बा, अलील्स ऑक्युपाय द सेम लोसाय on the homologous chromosome. You know what is meant by homologous chromosome? In the same topic, in bio 2 section, you will discuss in detail the structure of the chromosome and what is meant by the homologous chromosome. So homologous chromosome means there are the pair of chromosome which are morphologically, genetically and structurally identical, and they are present in the diploid cell are called homologous chromosome. म्हणजे तुमच्या डोळ्यासमोर दोन क्रोमोझोमचे सेट आणा, त्याला म्हणूया आपण पेअर ऑफ क्रोमोझोम. हे दोन्ही क्रोमोझोम नंबर 1 आणि नंबर 2 हे दोघंही मॉर्फोलॉजिकली म्हणजे बाहेरून बघितले तरी सेम वाटणार आहेत तुम्हाला. आता जे जीन्स स्टडी केले तर जीन्स सेम असणार आहेत, स्ट्रक्चर त्यांचं सेम असणार आहेत, म्हणजे दोघंही एकमेकांची झेरॉक्स कॉपी असणार आहेत. अशा पेअर ऑफ जीन्सला आपण काय म्हणणार आहोत? क्रोमोझोम्स. आणि ते कुठे असणार आहेत? डिप्लॉइड सेलमध्ये. ज्या सेलमध्ये दोन सेट क्रोमोझोम जे असतात त्याला आपण म्हणतो डिप्लॉइड सेल. अँड द सेल विच हॅज वन सेट ऑफ क्रोमोझोम वी कॉल इट ॲज अ हॅप्लॉइड सेल. ओके. सच क्रोमोझोम सिनॅप्स ड्युरिंग मिओसिस. आता हे आपल्याला पुढचं लक्षात घ्यायचं नाही आहे, कारण असे क्रोमोझोम एकमेकावर क्रॉस होतात. ऑल ऑफ यू नो द टर्म सिनॅप्स दॅट यू हॅव ऑलरेडी स्टडीड इन द टॉपिक सेल डिव्हिजन इन द लास्ट इयर. So here you have to remember only the terminology homologous chromosome, that is the morphologically, genetically and structurally essential identical chromosome present in a diploid cell are called homologous chromosome. Okay, it's very easy. Now next term, two important terms now we will discuss: back cross and the test cross. Back cross and the test cross. Back cross means what? It is a cross of F1 progeny. Now in this diagram, where is the F1 progeny? So after crossing this tall and dark parent, you will get the capital T, small t. You can focus on it. Capital T, small t, that is called as tall. So this capital T, small t, which is called as hybrid tall, is the F1 progeny. Okay, because it is produced in the first filial generation in the F1 generation. So back cross means what? It is a cross of F1 progeny. कोणती दाखवली मी आता तुम्हाला डायग्राम मध्ये? F1 progeny, capital T, small t, ज्याला आपण म्हणतो टॉल कॅरेक्टर, with any of parent. आता पॅरेंट दोन आहे तिथं, टॉल आणि डॉर्क. मग हे कॅपिटल टी स्मॉल टी तुम्ही आयदर टॉलवर क्रॉस करू शकता किंवा डॉर्कवर क्रॉस करू शकता, एनी ऑफ दी parent. So meaning of back cross is that it is a cross of F1 progeny with any of the parent, either may be tall or may be dark. फक्त डेफिनेशन वर फोकस करूया आपण. बॅक क्रॉस मीन्स क्रॉस ऑफ F1 progeny, क्रॉस ऑफ F1 progeny with any of the parents. Okay, cross of F1 progeny with any of the parents. This is about the back cross. Now test cross. Back cross लक्षात आलं? टेस्ट क्रॉस म्हणजे काय बघा? It is a cross of F1 progeny. Now all of you know F1 progeny is here in this diagram is capital T, small t, that is a tall. So cross of the F1 progeny only with recessive parent. And which is the recessive parent? Dwarf. Because first time I have told you that tall is a dominant character and dwarf is a recessive character. So F1 progeny capital T, small t, when crossed with a dwarf small t, then it is called as a test cross. So test cross means what? It is a cross of F1 progeny with homozygous recessive parent. So here example is given that capital T, small t cross with small t. So students, don't be confused in the meaning of back cross and test cross. Back cross means crossing of F1 progeny with any of the parents. That is the back cross.
Test cross means crossing of the F1 progeny only with the recessive parent, and that recessive parents are homozygous. No doubt, recessive parents are always homozygous. So capital T cross with small t is the test cross, and capital T cross with either capital T or small t is called as a back cross. Okay, so this is very simple one. Now, two important terminology we have to discuss now. One is called phenotypic ratio and another one is called as genotypic ratio. It is related to the term phenotype and genotype. Phenotype means we have seen external appearance of an individual is called phenotype, and genetic constitution of an individual is called as genotype. Okay, so here we will see what is meant by phenotypic ratio. It is a ratio of the offspring produced in F2 and subsequent generation. It is the ratio of offspring produced in F2 and subsequent म्हणजे F2 नंतर येणार F3, F4, F5, F6 and so on. पुढचे जे कंटिन्यू जनरेशन येणार आहे त्याला म्हणायचं सबसिक्वेंट जनरेशन. So it is the ratio of offspring produced in F2 and subsequent generation with respect to their physical appearance. Example दिले बघा phenotypic ratioचं. 3 tall, 1 dark is the phenotypic ratio of monohybrid cross. So here we will see an example. In monohybrid cross, in tomorrow's lecture we are going to discuss first the monohybrid cross. In that cross I will explain you how the 3:1 ratio that we call as the phenotypic ratio will be obtained in the monohybrid cross. So in the monohybrid cross we will get not only in monohybrid, in dihybrid also. Monohybrid or phenotypic ratio means it is the ratio of the offspring produced in F2 and subsequent generation. Simple, you have to remember only this. It is the ratio of the offspring produced in F2 and subsequent generation is called as phenotypic ratio. And for example, in monohybrid cross you will get 3 tall, 1 dark ratio. That is the phenotypic ratio. Genotypic ratio means it is a ratio of offspring produced in the F2 and subsequent generation. It is a ratio of offspring produced in F2 and subsequent generation with respect to genetic makeup and in previous with respect to their physical appearance. Here, if the same cross will be considered, then the genotypic ratio of the monohybrid cross will be 1 capital T, 1 capital T, other 2 capital T, 1 small t. It is called as the genotypic ratio.